Zimroka ka gare ga meago ya kgašo nnete gona ntumeleng ke tšea madimo ya kgotso ke mofeng ona le yena a tšee a kgapetše wena bele ka motheletši wa SKFM kgole le gaufi mo ka motheletše le gona moroka madimo ya kgotso šeohle Morota o mogolo ga ke go tame mogala ba gešo ke boe ke tamiše le magoši a gaborena ke boe ke tamiše batheeletši bao ba theeletšang radio ya gaborena ya sekhukhune yeo e leng gore ya ba fepa ka mananego ka go fapana le ge ba thekga ba bangwe ba e leng gore ba tsena re a ba tamiša magagešo re re tšwelang pele go thekga radio ya gaborena ke boe ke tamiše mangaka baruti ba porofeta batho ka moka magagešo go ya ka kgati ka go latelelana moroka o re a mašweu a go hloka sekutuši ao madume ke re thobela ka le mafaratlhatlheng ka kua Facebook dikgokaganyong tša leago moroka wa letamiša magagešo re ne le mme mo mmagorena ke a letamiša ntate morota ke tloga ke tshepišitše batho ba bantšinyana gore le kgolle pele re tla go bolela le mmagorena go tla ba le polelwana tše pedi tše e leng gore re tla di ria hlogo poledišano ya rena ya nakonyana ye e sa fetšeng pelo and then ra kgona go tseba gore go tloga mo bale re tsena ditabeng tša mmaga ke tlo ba o motelele kudu mo go polelo e ke itšišitše go fa ke bontšhitše batho ka taba ye nngwe ya gore ke nyaka re boleleng ka taba ye thataši ya dintwa tša meloko. Dintwa tša meloko ga se tša loka ntate morota lebaka le legolo e le tabeng ye bana ba bantši ba phela ka dillo bana ba bantši ba senyageletše ke dilo bana ba bantši ba tšhaba go tla gae lebaka le legolo e le taba ya dintwa tša meloko ba rangwane a ba bolediše ba ramogolo ba mmamogolo a ba bolediše ba mmane ka rakgadi ga ba tsenelane le ga rangwane go ba ga ramogolo ge o nyaka dipako tša batho ba o no hwetša e le gore nto ba e bakang ga se eo e leng gore e ka napa e dira gore le bana ba palle ko go etelana so ka bona gore no go bohlokwa gore re tle re tsebiše batho ka taba ya dintwa tša meloko gore di ka le tšea di a feleletša di le fihliša kae lebaka le legolo ntate morota ke gore ge o le motho o swanetše o tsebe gore ditšhegofatšo di rena mo go ne go le khutšo gona motho ga ba mošegofatše a le ka gare ga ditshele goba ka gare ga ditabatabana gantši go ka lebelela tabeng ye ya dintwa tša meloko gantši go ka nyaka wa nyakišiša kudu-kudu malapa a mantši mola ka thomang go bereka mošomo ke lemogile gore malapa a mantši a phatlalanya ke taba ya go loišana ge go ka no ba le lehu le e leng gore le ne le go makatša ka gare and then ke gona kgoro e phatlaletše batho ba robaletšwe lehu le bohloko ga le amogelege moroba fela ge e le gore le batho le tšwele le tshwareleng taba tša lena e be khupa marago le bereke le tšwa le tla nyaka mmolai a tšwelela molaleng ra tseba gore ke mang ba tlogole re swantšha ge re ka thoma go swantšha go šupa-šupana ka menwana kgoro e tlo phatlalla ka lebaka la gore go loišana go kotsi kudu-kudu-kudu go loišana go kgona go phatlalanya malapa ebile go kgona go dira gore malapa a se ka gatelana ke bolela so go ne o mongwe theeleditše radio o tseba gabotse gore a ye ka lapeng la gago gobane o tšhaba mmage o mongwe a ye ka lapeng la gabo papage gobane o tšhaba mmago papage re na le kwešišo ya gore ka nako nngwe go a kgonagala gore motswadi a se ka napa a rata motho fela a re tlhokomeleng mantšu a rena a e leng gore a tšwa ka moganong ga rena gobane mantšu a ka fetša a phatlalanya dikgoro goba malapa tabeng ya dikgoro tše dintšhi tša go loišana taba bona e ka loka ge ba ka dumela gore ba tamela ra ba thuša ka maele ra ba thuša ka go aga kgoro ra ba thuša ka gore ge e le gore ka nnete go ne le o a dirang dilo tša go se tsebalege tša go se nyakege mo kgorong ya gabo bona
e tswelele molaleng ka gore bana ba ka se palelwe ke go ba le tswelopele ka baka la motho o moteng. Nngwe gape e leng gore e phatlalantšha malapa ke lesebo. Yeah. Go na le batho ba bangwe ntate Morota ba na le lesebo man. Batho ba ba seba ba bapale. Motho o seba gore a bate ko re buela mo gona ke feteletswe ke seba ka nnete. Ge o ka lebelela ntate Morota batho ba bantši ge o ka re ba elo ba botsiša gore le lwelang ga bane dikarabo. Ene a gone gore le ka kgona ntwa ya leloko la gabo lena goba ya motse wa gabo lena ntle le gore le be le dikarabo tša gore re lwela eng. Ka nnete, ka nnete. So ge re ka kry-a e le gore re alwa and then ntho e re lošang ke lesebo re dirang. Re bitša motho e leng gore wa sebana mo kgorong. Ba tla re botša gore gabotse yena o a ile makuke. Kuka ka mo a iša ka mo a tšea ka mo a tlholla ka mo. Ka lebaka la gore lesebo le kotsi. Le ka bolaya motho, le ka iša motho toronkong, le ka bakela ngwana gore a feleletše a tetšeela bophelo, le ka bakela motho ra senyegelele ke mmereko, le ka bakela motho gore a hlalane le molekane wa gage, le ka bakela motho gore mo a fetang gona batho ba mmolela gampe. Ge o nyaka go bona bokotsi ba lesebo, o hwetše e le gore ke bana ba motho ka mo gae ge ba tepolela wo wa kuka o iša ka ntle wo botša bale ba ka mogare ga lapa ba feleletše e le gore ba thoma go bona gore dilo tša bona ga di loke, ba tle ba thome go go tšhaba. Ge ba thoma go go tšhaba ba tšhaba mekgwa ya gago e be taba ela ya gore nna ba gešo ba nthate ebile ba re ke a loya. Go sene motho a go retšeng gore wa loya, bothata e le taba ya leleme la gago le mekgwa ye o neng le yona. So batho ba bantši ge ba nyaka gore dikgoro tša bo bona di loke ntate Morota a ba tlogele lesebo ka lebaka la re lesebo le a diba. Nako e tšeang o seba Morota ke nako nkebe o e tšea o dira se sengwe se se ka tšwetšang bophelo ba gago pele. And-e re swanetše re kwešiše gore mo go neng lesebo go na le boloi. A gone lesebo la go hloka boloi ka gare. Why? Ge motho a seba o mongwe a gone mo a ka bolelang gore nna le nna e re ke sebe ka gore yena o thietša wena a thietša o mongwe a tšea taba tšela a ya go di botša o mongwe wa bopega taba yang ya letlhoyo mo go yena o bopa eng bopelo mpe. Ge re bolela ka motho wa go se loke ka polelo nngwe re no reng ke moloi, re bolela ka motho wa go ba le pelo mpe go se naganele batho tše botse wa go se nyakele batho tšwelopele ke motho wa go seba batho. Ge o tšea taba ya ka mo o iša ka mo o ra gore ge o tlo mpotša gore o phela le o laki mara o laki ga se a loka ke motho o mobe motho o lauria o ra rena ke naganeng ka ena ke santse ke tloga gausu le ena gobane go tswile lentswe la re monno la a loka. So mo go neng le lesebo go sepela boloi ka gare. Ene ge o le motho o nyaka go phela tloga ka gare ga lekgotla la lesebo ka lebaka la re lekgotla la lesebo ga gone mo le yang. Go na le dintwa tše dingwe tša kgoro di nyaka ditaelo, go ne dintwa tše dingwe tša kgoro gore o di kgone ntate Morota ke gore o tloge gausi le tšona and then o emele o e leng gore o nyaka maele a gago and then o mofe maele a gago o emele thoko and then kgoro wa geno e tlo agega. Mara go o ka kry-a e le gore mo kgorong o monna mara o ka gare ga lekgotla le e leng gore ke la lesebo a gone mo o yang. Ge o le monna o le seema kgorong bašalabe ba go kgetha ba re o modula kgorong e tla ge taba e tla o tsebe gore ke lwantšhana jwang le yona. Malapa a mantši a thubegile ka lebaka la gore batho ba hlokile go tšea maikarabelo. Dikgoro tše ntšhi nkebe di se mo di leng gona lehono. Lebaka la gore di be mo ba leng gona lehono ke lebaka la gore batho ba hlokile go tšea maikarabelo. Ge tate a swanetše go kgala o re mo tlogeleng, ge mme a swanetše go kgala o re mo tlogeleng e se gale ba rawa wo ba moloile re ya mo tseba go sene boloi go nyakega lentšu la motswadi gore kgala motho tene dilo di tlo kgona go loka di sepele gabotse. So re swanetše re kwešiše re le batho gore ge re thoma re tsena ka gare ga dintwa tša dikgoro medimo wa borena e emela thoko, ditšhigofatšo tša borena di boela morago.
mahlatse a rena a boela morago tše mpe di a re batamela tša go swana le mahu tša go swana le go diba bana ka dikolong tša go swana le go dibega tabeng ya manyalo go ba tšweleng pele goba go age metse gobane lesebo le ka se go agele motse lesebo le ka se go nyakele mmereko goba la go fa mmereko wa gona ya ba mmereko wa nnete ga le ka tekreya le ba kgoro la kreya go ne le motho o mongwe ka mo kgorong e le sehwirihwiri le tshwanetse le mo tliše monke re mo nyakolle gore a ba mo feteletša na motho ba kgona mo feteletša ntate Moruta gore mmereko wa gage e be wa letšatši go fitlhelela le subela mmereko wa gage a ye go seba o mongwe o tlogile o ile mmerekong ga a tšhaiša o tlokile wena o tlogile o ile ga botšhomi o ile go seba ge letšatši le subela wa gae wa go ja mpa ya tlala go sasa wa tsoga o sa aperetša go robala wa go seba gape matšatši a sepela mafelela kgwedi bana ba re a re ne dijo a re ne sešebo a re ne maswi a re neng lesebo le ka se go fe dilo tšeo bokotsi bo bothata ba gapeši bo ntate Moruta ditaola batho ba bantši ba hloka tsebo ya ditaola ene ditaola tše dintši di sentše mo kgorong ene ge re ne le kgoro re nyaka go bona gore re a senyegelwa re sa kwešiše gore bothata ke eng maswao a go bontšha gore re senyetša ke ditaola ke a ke go swa ke go timela ga batho ke go hwetša nakong ye ntšhi bana ba felela ke mmereko ka nako nngwe le toronkong go ba le bana ba ba swarang ka tatelano ditaola ga re ka kreya e le gore mo kgorong go ile go ba le mokgalabe o e leng gore o ile a di a phoswa gore a di tshume re tlo swelwa ka kreya e le gore mo kgorong go ile go ba le mokgalabe a ileng a ria phoso ya gore a tšee ditaola tša borena a di latlhele ka gare ga metsi bana ba bantši ba opa ke hlogo ene bana ba bantši ba feleletša ditorong tša bona ba bona metsi mara ba sa kwešiše gore metsi ya ke yang taola ga e lahlwe e a beiwa o ka o ka botšiša rena ba re di bakang Moroka a e tshwenye taola e bakwe bothata ba batho ba go baka ditaola ntate Moruta ke batho ba go hloka kwešišo le tsebo ya sedimo le taba ya gore bongaka ge bo ya go ngwana bo ya jwang ke fe batho mohlala badimo ga ba fe ngwana bongaka leetong la gage la bophelo badimo ga ba fe Moruta bongaka ka lebaka la gore mmago Moruta o ganne bongaka bowe jwale bo a tloga bo fetela go Moruta bongaka ba bantši re bolela polelo eo no bongaka ga se bolwetši a bo fetele bongaka ga se bolwetši ga bo fetele Moruta ge re bolela ka bongaka re bolela ka mpho ge re bolela ka bongaka ngwana o fiwa bongaka pele a belegwa a ke rie so batho ba ikwešiše that's why o bona kgoro tše ntšhi tša go baka ditaola go sene mo di yang bana ba gona ba no ba le maswiswi madimabe ba no lwa le motho o mollo mongwe le ge ba ka re ba ya lefelong la boithabišo ba no itia ke batho ba sa tsere ba ba itielang and then basadi ba gona ba no tsena ka mo ba etswa ba tsene ka mo ba etswa e be o kry o ka re mosadi o o rata bagalabe go se bjalo ile taba ya gore motho wa modimo o wetse ke leswiswi le a sa le tsebeng ge re bolela ka bongaka re bolela ka badimo go na le masea a ileng a kgopelwa mma go bona goba papa go bona ba palelwa ke go ba le ngwana gomme bokoko ba dira jwala le borakgolo kua gae ba ya go kgopela lesea ba kgopela lesea go a tsoga lengelo ile e leng gore le robetše le be le ne le ditaola e le moalafi a thuša batho ebile e le mohlahli a sepela ya go šigofatša mmago ngwana goba tatago ngwana ka gore a be le ngwana lesogana gomme ge mosadi wa thoma go e phepela mogala bola o tlo no tla adiša mme go fitlhelela e tla go belega ngwana e ka ba lesogana ga e tla ngwana la khuparela
ngwana la o tla khuparetse bongaka bo a botsereng kae gole mo lena batswadi le sa naganeng gore go botswa gona bongaka ga botle gare ga leeto la bophelo ba motho bongaka motho o fiwa bona pele a belegwa a re gopole gore ntate Morota monna kapa mosadi ka segaga borena batho ba bagolo be ba go botsa ge mosadi a sa imile ka sebopego sa mpa ya mosadi gore mosadi o imile ngwana lesogana goba wa lekgarebe ke fela ke gone koko mong ke fela ke moetela o tla go botsa gore rena ge re le batho ba bagolo re be re tseba be re bona moimana pele yena a tepona ya lebaka keng lebaka ke gore batho ba le ba kua morago be ba sa nyake go dumela gore mosadi e swanetse go ba mosadi a ba palle ko go ba le ngwana so bana ba bantši ba e leng dingaka le kgono bongaka bo a se gore bo fetetše mo go bona bongaka bo tswa kgole Morota so ditaola a di bakwe ka segaga borena ebile ditaola ka segaga borena ntate Morota re tseba gabotse gore di swanetse di dule lapeng lefe ge nka tšea dipheko ka re tate kwa mathomo ka dula natso ka gae di tlo re tshwenya ga se ga botsona dipheko di dula ga botsona morwa o mogolo o tšea ditaola a godiša ngwanabo ge ngwanabo a godile o tšea ditaola o di riela jwala o a di phasetša o di bušetša morago ga botsona lapeng la batswadi ba gage ga a swanela go emela go robala ditaola di le ka mo lapeng la gage ga se tša gage ke motlhokomedi wa tsona ge a šetše a godile ngwanabo o a di kuka o di direla jwala o a di phasetša o di bušetša morago ka ga botsona ba di amogela ba be ba di tlhabela le pudi ditaola ba kgalabe ba tseba re di buile ka gae ba di agela ntlo a buang di a dula ka fao so ditaola a di bakwe a gone gore ba re ngwana o swere ke badimo santše a tšee mokotla tate mogolo ka moo a o šala gore ke tša ngwana mafelelo o ra gore ngwana mafelelo e tla ba e le ngaka goba mohlomong ka taba re di buile ga botsona ga gona taba ye di moswanetseng o tla di hwetša ngwana mafelelo a se ngaka unless a ne le bongaka go tloga medimong ya gabo kua morago le yena ge ke le so tate ke ngaka ke nna ngaka pheko tša tate a se tšaka le ge modimo a ka mogopola e ka se tsoge ebile tšaka gona o ne tša gago le ge nka duma gore e be tša ngwanaka e ka se tsoge ebile tša gage tate o tlo swara bana kua moragong kua mo gongwe go bana ba rena ga gone bongaka ba gore ba re motho o robetse ngwaga go feta ebile ngwaga o šetše a file motho bongaka ga e kgonege eo yeo a e gona eo a go botša maaka go botša ka tshepedišo ya bongaka ge o ekwa ke re bongaka ngwana o fiwa bona pele a belegwa ka segaga borena re kgona go kgopela ngwana lesogana re kgona go gopela ngwana wa lekgarebe ane go ne le kgonagalo gore le ratane le ba babedi badimo ba seke ba lefa ngwana e gona ka tlase ga mabaka a itseng e se gore bobedi bja rena re na le bothata bano se re fe bana ba se go fe bana e le ge ba nyaka gore o ye ga rakgadi ya go goba ka motswalago goba ka nako ngwe o tsene ka lapeng le e seng la maleba ke a go kwa moroka ka segaga borena re swanetse re kwešiše gore kamano ya batho ba babedi ya baratani ntate Morota ke taba e thata ge batho ba ka tepona ba ratana ebile ba e ba le ngwana ba swanetse ba tsebe gore go ne le se e leng gore se a ba swaragantšha bophelo ba bona ka mokana ga bona ngwana a se papadi gore nna le Morota re be le ngwana go be madi a ga moremi le ya Morota godimo ga ngwana o motee ke kamano ya bophelo ka moo mmago ngwana a ka no nyalwa kua pele wa tla wa kwa ba re badimo ba ga moremi ba tshwenya ngwana ke kamano ya bophelo ka moka ye re lekang go nyaka go e tšhabela fela e re pallang e seng bonolo gore re tswe ka gare ga yona ke mo ke reng ka segaga borena a go kgonagale gore mosadi a nyalwe le bana gomme ngwana la mmaga a sa tswa go nyala le yena a ne ngwaga a le ka mola o kwe ba re
o šetše ebile a swere ke badimo ba ka moo mmaga a nyetšweng a e kgonege wa kwala moroka e ka kgonaga go bana ba ngwana o kua pele ba e leng gore ba belegwa ka mo mokgalabo wa ngaka o ba tlogela o robala ba ntše ba le gona ka mo kua pejana kua ke mo e leng gore ba ka tla ba fa ditlogolo le ditlogolokhukhu tšewe mara ya gore ngwana a nyalwe kgwedi e go ba nyale ngwago o tlang ebile šetše a swere bongaka ba ga bo monna o mme a nyetšeng ka go yena ka gore go tšhentšitšwe fane kwa botata ga e kgonagale bongaka ga botle gare ga leeto la motho la bophelo motho o belegwa le mpho ya gage se tlo re le ke re ba moswereneng ka gore le re o tla ihupareng e tla ikhuparetše mpho e a se bolwetše ke mo batho ba bantši ba felang ba e ba le go se kwešiše ge motho a babjwa ba bangwe ba re motho ga a ne badimo motho o swere ke malwetši a magolo go swana le di-HIV badimo ge ba šala ba swara motho ba mosweri ba sebe ba tseba le gore motho o kua pele o tla swara ke bolwetši bo bo rileng bolwetši bo bogwe kry-a o le ka gare ga leeto le bo o swantše o le phethe la sedimo wena ka bo wena a senke wa te tshwara gabotse go fitlhelela o dumelela mmele wa gago go etla go tsena malwetši godimo ga ona jwale ke malwetši ya gatlhaneng go hlakantšha le sedimo gape ka gare ene ge motho a ka robala e se ngaka a be a ne badimo a tsoge ya ba modimo motho a ya go swara motho okay bongaka ke bofa ke modimo wa motho a robetšeng e be e le ngaka e seng motho a tšhabetšeng badimo a tla re o tlo fa nna o tlo ntshwara jwang a mpha eng a nruta eng ya e tsebelang kae ke ya go kwa morogo so leeto la bongaka bo sepela le sepela ka tsela ya mohuta owe so bongaka ga bo bonolo ka mokgwa batho ba bo kwešišang badimo a ba kgathale gore leetong la gago la bophelo o ne difola o opa ke hlogo o ne malwetši a di-high blood goba disukiri goba a eng ge o belego le nneo ye o tlo no ya go thwasa le ona malwetši a o sepelang nao mo godimo ga bophelo ba gago malwetši a kry-ile e le gore mpho e gona wena wa ba bua ke malwetši a nama that's why ke re badimo ga se bolwetši ke mpho that's why sa fetele ke duma gore tšatši le lengwe moroka ba tseba modimo le badimo ba gane ba go thuše man nke nako e re no e swara thuto e o swereng re ya e hloka man a ke re jwale moruta bana ba bantšhi ge re bolela so ba ka gare ga thuto ya bongaka ba bangwe ke dingaka a ba kwešiše gore bongaka ba bona bo tlile jwang and-e ge ba santše ba ye go botšiša ka lapeng la ramogolo ka ga ramogolo go a lwewa ge ba santše ba ye ka ga rakgadi go a lwewa and ngwana o la o timela le go feta ka nako nngwe mmaga a bolediši ba bopapage and then o re ko wa se mo yang ngwana o la o timela le go feta wena ka nako ewe o swere ke badimo ba e leng gore mamago ka bo yena o tswa go gatlana le mogala bo wena o se gona and then jwale ka lebaka la gore go bile le diphapano leetong la mmago le papago la bophelo and then wena bole o tsena ka gare ga ditlhakatlhakano tše badimo ba sa tseneng ka gare ga tšona and nto ngwe e ke nyakang go e lemoša batho ntate morota badimo ga se batho ba babe ebile badimo ga ba sotle motho o sotla ke melato ya gage le diphošo tše a sepetšeng a di dira badimo ba ka se re tlaiši e le botata go rena le bomma go rena badimo ge o nyaka go bona gore ke batho ba go loka ba direle nto ba inyakang gobane badimo ga ba sware motho go ya go ile so dikgoro tše dintšhi tše di lwang ke ya di kgopela magagešo nako e sepetše matšatši a ile mengwaga ile ntwa yeo ga e le thuši ka selo e tlogeleng baratani ba e leng gore ba lwele ntwa tše kgolo bana ba tsene ka gare ga maraga e leng gore gone bjale lepalla ke go bantšha ka gare ke ya le kgopela tlogelang go diba bana ntšhang bana ka fao and then ge o le motho o palela ko go lebalela motho e tla re go feta elo e bitswang molebatša and then o kgone go lebala o tšwele pele ka bophelo ba gago and then ge e le gore kgoro e alwa ga e kwane e tlang re le feng maele ge re fetša re nyakeleng kgoro ye taelo gore gabotse e lweša keng and then re thibe mo go neng le ntwa gona then le tlo bona kgoro ya bolena e tlo loka a ke seke ka ja nako mma gore na shu ena o gona le yena ke molli re ko gore yena o lla ka mma gore na le kae
Re gona le kae? Re na bano. Eh, Age. nna ka leina ke Hilda ka sefane ke Nhlongwane. Ke tswa ke le ka Moripane. Morago ka šo ke kgalle monyaka mamma. A wa gona ke kgale ke tlo kgopela thuso go bona gore enke ba ka nthuša ka ngwana e le gore lapa la ka le šašarakane le thubegile. Ke tsene ka gare ga dikhoto ka baka la ngwana. Tiang dille go diregang? Ge go thoma e be e le ka 2023 ke sepetse le kgaetšediake papa go rena ke Motsonga go tswa Alizaneni ga Ngwamitwa. Papa go rena o re šietše polasa e le gore le jalo re palela ko go ka e hwetša e bakiwa ke dikgoši ba re bakiša yona. Ke moka re ile gona mo go ya re ilo baka le kgoši re baka yona polasa yeo. Ge re fihla kua re dutše tekano ya kgwedi tše 2. Ke moka ke ge nna le kgaetšediake le gona re sa hlwe re sa kwana gona kua ra tloga ka diphapano ke ge nna ke boa. Ga ke boa ke šile ge ke ya kwa ke šile mošemane le ngwana mogolwake wa mošimanyana ba tsena sekolo ka moka. Ke moka ke ga mogolwake a felela ke mmereko a boa a etla gae a tla šala le bona a tšwela pele a ntše a ba fepa. Go tlogeng mo ngwane ke ga lla a mphounela a re mmamogolo wa mosotla. Ge ke mmotše ke re mmamogolo o go sotla kang a re o nkona dijo gobaneng a go kona dijo a re o fo nkona ka re ga go kgonege se gona se e le gore o se dirile mmamogolo o a go phaniša. Wa tloga ngwanela o founela papa a gage. Papa a gage le ena e ke ge a šetše a feletše ke mmereko a boa gae. Ga a boa gae a tla theeletša ngwana se ena se bolelago. Ka tšea founu ka founela mmamogolo mmamogolo go ka ba go diregang. Mmamogolo a ke re mmamogolo ke ramogolwake. Ke a mmotše ke re a go diregang wa ntlhalosetša re aowa ngwana o gana o ga metsi o gana go cleana o gana go swiela ga e tšwa sekolong o apola wa šenono e lahla mo fase wa sepelo ya gabo mokgotsi ya gage. Ke founela ka kwa gabo mokgotsi ya gage ba re aowa ngwanešo o ile sekolong ga a saya mara papa a gago o gona. Ke founela papa a gage papa gante go riegang a re aowa a tšee ka moka ga tšwana ba go botšago ke maka ngwana wa ya sekolong. Ke buile a gona bothata ge ke fihlile le ka bo 10 go fihleng ga ka mo gae ke fihletše ka Moripane. Ge ke fihlela ka Moripane mogolwake a nkhapa ile ka bo 10 bawe ge re fihle ke kopane le morwake a etšwa gona ka mo motseng oo ge ke seno tshela lope e be e le ngweding. Ge ke mmitša ngwanela no ngangabala šole a sepela a kitima ya ka lapeng. Ge ke fihla ka lapeng ke dumedišitše monna a se ka ba botho a ba ke no homola ke fegeletša mogolwake o boela morago a gona bothata re a boa. A re boa ke a mmotše ke re kganthe e ka ba lebaka ke eng gore ngwana tla tsena gae ka bo 10 e le gore ka moswane o ya sekolong a re ai ngwana o tšwa papading o tšo bogela TV. A ngwana a ka ya bogela TV ka mo gae go na le TV na? Ai ngwana o tšwa papading tšwa mo go ngwana. Ke a homola ka moswana gape ngwana o bušeletša gape o tlo tla ka bo 12. Ngwana ka le latela go tla gona ka mogola ke ka bo 1 nako ya oketšega. Ngwana ya sekolong kganthe go napa go riegang diphapano di thoma ka lapeng. Nna ke nyako sepela ke nyako boela magweng a kana tšhelete ya go namela. Ya o sena tšhelete ya go namela bja re swantše re dire bjang ka gobana ga o bereke le nna ga ke bereke. A re nyakane le matogo mo malapeng re tlo a hwetše ke mokana ra kgona go ka bona gore o ka se kgone go ka namela wa ya magweng na. A re aowa nna nka se bereke motho e moso. Ke tlogile ka nyakana le matogo ka fela ke rekišana le tše ke di rekišago a gona bothata ka kgona go ka mo adimela tšhelete a namela a boela magweng. Ga a boela magweng ngwana gore o hweditše dihwehwetšo tša mohuta mang go tšwa go papa ga ga ke tsebe. Papa gagwe ka nnete o hweditše matogo ke ga mphounela rawa matogo ona ke a hweditše ka rawa ke a go lebogiša.
le nna ke tswela pele le matogo a ka. Batho ba ke bego ke bereka le bona ke be ke bereka le batho ba e le gore ba te tswela ka ke makana e be e le motho wa monna ye ke bego ke bereka le ena re tlatša di-foundation re fela re kgola ka malapeng go be go sena bathata. Ga a hweditse o mongwe wa go kgola ka lapeng ke moka re ba re ba nyaka motho wa go hlatswa washene ke makana ke ya ke ile o bereka nae ke moka re tšhaiša ka moka ke be ke ina le setlogolo sa ka se e le gore ke be ke se belega ke sepela nae. Ge dikolo di tswaletše ke na le ngwane e le gore o na le 9 years ke moka ke sepela le bona. Ka leng la matšatši ke itse ge ke boa matogane ngwane a nthela a re o kgopela gore ke mo rekele founu ka re nka se kgone go rekela founu ka gobane ke sa patela dikoloto tša ge wene re be re go išitše komeng go be go sena tšhalete ke tswa adima tšhalete mašoniseng bjale ke sa patela o tlo hwetša founu ka December. Ngwana ke ga a thoma go kwata ka moswane ge ke etswa mmerekong ke hweditše tšholotše maupi a hlakantšhitše le diswikiri le di-flouru a re papa ka gore o tswe ka malapeng o a mo telela wene o a mo tswalela nna ke a tswala ke tswala le mang awa o a tseba wene gore o tswala le bomang ke tswa mo go tsona ke ra e le gore tata gago o na le theriso o tlo tla go nna a tla boledišana le nna tabele ke itsere gore ke ntho e nnyane a sanka ka etsea gore ke ntho e kgolo tabele e no gola motho ela ke mo founela ga a sa swara founu jaaka ge ke mo sendela di-SMS ga a sa fetola kore ga a sana tabo founelana le ngwana o romela ngwana ditšhalete ngwana o thoma go goga ba re ke dilo ke dihunka o goga le mabaki ga a sa robala ka lapeng ge ke re ke a bolela ke mokana gore mmago ga a go telela o motii ka nnete ngwanelo ke le a phethagatša ka mokgotšatši le lengwe ge ke tswa matogong ke kgotša mollo ke a morera ke re ke kgopela gore o oge metsi a re na wena ona matsogo sa o tegela metsi na ke tlogile ka ya nokeng ka ga metsi ka fihla ka go tšha mollo ka beelela metsi ge ke beelela metsi a ke ya ka kwa ntlong ke hwetša o ja dijo tše e le gore ke tlile le tšona tša bana bale ke tšea bana ke a ba hlapiša a gona bothata ge ke ya ka ntle ke re ko beelela a mangwe metsi kgwetša o timme mollo ge ke mmotša gore gobaneng o dira ka mokgo a re papa ka o itse ko go hlakišutswe ka mo lapeng ebile wena se wene mamaka nna ke na le mamaka papa ka gore tlo nteetša mamaka wena se wene mamaka o nkhweditše ke sa le lesea ke moka wa ntlhokomela ke moka lehodo o tlo ntlaiša wa ntlaiša wene wa ntlaiša ao ke a go tlaiša ge ke sa go rekele founu ke ora gore ke a go tlaiša na ngwanele o tšere legong a ntia ka lona mo ge ke re ke tia ngwanele ke ga topa stena a mphoša ka sona sa tia galase ya lefestere ge se tia galase ya lefestere bana ba le ka mahlatse ke ga ba šetša ba tswedi ka mola ntlong ke makana ke ge ke ema kwa thoko ke makala gore gante go kore go ka ba go tsene ntwa mohuta mang ka gare ga lapa a gona bothata ke tsene ka kgoboketša digalase tšela ngwanela a seng ka robala ka mola lapeng mo a go fihla mo ntshoile gona kwa hlwa wa ya montse ga a fihla o tšea founu ya ka mola wa founa o founela papa ga gore mama o lwele lenyatsi ya gage ba pšhatlile galasa lefastere monna ga a boa o boa fufuletše ga sa nka mpotšiša selo ke ge a bitša motswadi ya o tlogile a botša motswadi ya gage motswadi ya gage ga a fihle estate ya gore a bolele le nna ga a bolele le nna o mpotša gore se sengwe le se sengwe se monna gago a tlo go se bolela o swantse gore o se phethe ke swantse gore ke phetheng se e le gore ke se sentši awo o swantse o re ka mokgo nna ko go botšago ka ona ka gobane wene o tšiša banna ka mo lapeng banna ke banna ba ba feng bona bao wa ba tseba aowa gona bothata ke dutše ke ganeletše aowa ntwa e no tšwela pele ge ke tswa ka bona gore mosa ga botsebotse ke tlo feleletša ke hwile ka lebaka la ngwanekwe ka tswa ka tšea thoto pele ke tlo tšea thoto monne kho o tlile a go betše leto a sepela ka di-crushes ga a sepela ka di-crushes a sanka ka mmotšha gore o itšeng o gobaditše ke eng ka gobane jale a re boledišane ke ntwa ka lapeng ke moka sontaga ke ile kerekeng ge ke boa kerekeng ke boa ke thabile e le ka di-14 tša February ke theeditše SK ge go fela lenaneo la SK ke ge ke theeletša Thobela FM moraga moe ke ge ena a tsoga e le ka bo 1 a tšhuba tše ena a di tšhubago bjale ke kwa je mfarelela ka mo kamoreng ke bula lefastere
ke mekana ke kgone go ga moya ke meka ga ke tsena ka mo phatšhiseng ke nyaka go bona gore nto e tšhumago e ka ba e leng ka bona a ntse a bitse maina a o nkgweditše ka bana ba babedi ba basetsana o bitse maina basetsana bakhwe o re a ke nyake ba mo thuša ka selo ba se ka mo riela selo a se ka ba selo e fo ba selo fela jale ke mo tšea video a ntše a bolela gona mantšu ao a ke mo tšea video a re a wa ntšea goba a o ntšee a kana mmereko le wene a o a kana bothata le nna ke no tšwela pele ke mo tšea ke mokana ke a kgotsofala ke tswalela founu ge ke tšeka ke re ke gašetša teile ka crashes mo a ntea ka crashes ke ga ke wela fase ke goeletša ena ngwanele ke ga e tla fihla tlo nthuša ke ge ke tswa ke tšhaba ka malalapeng a rona pospela le sa ruri a wa ka moswane ke buile ke hweditše a se gona ka boa ka fihla ka phutha se sengwe le se sengwe se ile go saka ka bona gore o tlo nkgobatša ka gobane e be e se lekgala mathomantše a ria tsona di tša mohutwantše a ntia ka ba ka ya police station ge ke fihla ke ile sepetlele ge ke fihla sepetlele ba re ka se kgone go ka go alafa tsogole la gago o swantse gore o ye police station nnete ke ile police station ka fihla ka dira protection order ge ke dira protection order aowa ba fihlile a ba signa protection order a boa ge a boa o sa ba molate before a tlo sepela ba mo hweditše ka malapeng before a tlo sepela ngwane ge ke tla le maphodisa o bone koloi ya maphodisa ka gobane letšatši di be se tša le jiketše le ka leswiswana ke makana ke ga e le o mmotsa gore maphodisa šiao a letela wa ka nnete ba fihla ba mo designiša pampiri la protection order ba mmotsa melao ya ntse tšatši leo ke robetše ka le latelago ke ga pšhetlaganya nto ngwe le ngwe ka malapeng a re a bitša mahlapa ka mokgwa ena a ratago ka gona ka re ke kgopela gore na o se ka nthoga ka motswadi ya ka gobane nna ga ke go roge and ga ke rata ga o nroga ka motswadi ya ka gobane motswadi ya ka le go mo tseba ga o mo tsebe a re a o tlo ntirang ke eng se o ka ntira go sona nnete a gona se ke tlo go modia go sona ke tswile ka thota-thotho ka dula ga mogolwake e le mo tlasenyana ga mo ke dulago ke napile ka tutulela gona moo ka bona gore ke tlo feleletša ke hwile e ke dutse mola ngwaga o fetile re ntše re sepela dikhoto ke makana ba kgopela gore tabe e nke re e bolediše ka selapa ka nnete batswadi ba biditšwe ba tla ya boledišwa ge bolediša batswadi ba re aowa ye o swantse gore a bo ka lapeng mmaagwe a lla ka gore nna ke kukile thoto ka lapeng ka re aowa na ka kuka thoto e le gore ke tšere dilo tše e le gore ke tšwa le tsona ka gae ge ke re tloaga ka ga rena ke tlogile ka gešo a sanka ka laela gona ke tlogile le gona e le diphapano ke tlogile ka dula ka ka no tšea thoto ka thoto nna le monne re na le yona e magweng a sanka ra tšea thoto magweng ra etšiša gae ye e le gore ke be ke e berekiša ke e le gore e be ke tšwa le yona ka gae nnete ke tšere thoto ka ke boetše le yona gae le gone bjale ke bolela le lena so e le gore ke sa dutše ka gešo ke boetše ka gae ge ke boetše ka gae ngwana o šetše le tatagwe ngwana a thoma go utswa a utswetša batho difounu ba tšeša molato ka no amogela ge ke amogela molato ka re molato nka se kgone go patela founelang tatagwe ke yena ngwane a lego ka gare ga diatla tša gagwe nnete basadi ba le ba kgone go ka founa ba founela tatagwe a ba araba a re ke tlo seka molato ge ke boa ka di-25 ba re a rena re tlo leta go fihlela di-25 na founu ge e le gore gone jwale o e swere a ka se a tlo etšea a e fetišetša pele na a re nna ngwana ke kgauswi ba buile go nna ba re bjale motswadi weno o reng ka re ke kgopela gore le foune le maphodisa ka gobane ngwane nna bjale o a mpalela o a ntlhapaolla ka mokgwa a ratago ka gona ntšu le lengwe le tlile go mo go wena o a le bitša go ele ka mokgwa ena a ratago ka gona a ke sa le selo mo go wena a sa mpana bjale ka motho a gona bothata ba biditše maphodisa ka nnete a tlile ge ba fihle maphodisa ba fihlile ba motšha ba re mošemane founu e kae a re ena ga e swara founu e kae a re ena ga e swara ba no motšea ba tswa le ena ba ya le ena ka mo ntle ba fihle ba motia moraga mo founu ya tswelela
ga e tswelela founu ba motšha gore founu e tswa kae a rawa ke efele ke semamang kae ba ra wa go kgonega ba tšea founu ba re a ke yona founu e kgwena ba re mošemane ba go mo tšeela yone founu e a re ee ke yona ke be ke e swarešitše ngwana re ntše re bapala bolo ke yona awa ra sepela go fitlhela le lehono le monnewe a sanka a ya mo go batho bao a ba botsa a re founu le ke kwele le bolela ka founu goba go diregile bjang goba a mpotšiša a sanka re tlogile re tšwa seka gape ya go tia ga tshetse protection order gape ka gobane o nteile gape re šetša re dirile protection order a e tshela ka mo swariša ge re seka tabewe ngwanela a lla ga lla le sekolong ba nkgopela kaya ge ke fihla sekolong ngwane ke mo a go botsa matitšhere gore nna a se nna mmaage yena o na le mmaage papa gagwe o mo tshepišitše gore o tlo mmontšha mmaage o hlokofetše ya tšwa go Zulu Natal nkile ka kwa bohloko ka hloka le mantšu a e le gore nka fetola ka ona Le ka tšwela pele mama, le ka tšwela pele no beta pelo la hlalosa. marago ga mo ke ga ba nkgopela gore ke swantse gore ke mo ise di-social workeng ge ke ya di-social workeng ba kgopela go ka nyaka go bonana le yena a ganana le go bonana le di-social worker a sa nyake mo kgauswi le yena ga a fitlha di-social workeng o thoma go bolela ye nngwe taba o re o nkgweditše nna O hweditše o dirang? a nkgweditše nna ke robetše le monna ntho e kile ya nkweša bohloko ka kudu-kudu ngwano ntho e kile ya nkweša bohloko ka kudu-kudu le gone bjale ke sa kwa bohloko ka yena ntho e a gona bothata ba kele ba no mpha maele gore wena sepela o ye di-social workeng o monyakele counseling ka re ko monyakela jang counseling ka baka la gore ga nnyake mo kgauswi le yena aowa gona bothata ke amogetše ngwanela o paletše ke sekolo magolo a go a founelwa a tla a ya sekolong a fihla sekolong ba kgona go ka mo lokišetša dipampiri a tloga se ka hlwa se tsena sekolo se ba tsena mo go sona ba mo iša sekolong ka madibong ngwane o tsene sekolo ka madibong a ntše a phela bophelo jo ga a fihla kwa madibong le gona ba re o fihlile a šwalalanya lapa a re yena a ka se kgone go ka dula le bana ba bantši ka gare ga lelapa tšewe ka gobane a setse e le gore ke a di tseba a nka senape ka ya ka go tsona ka kudu aowa madibong le gona sekolong o kile a palelana le matitšhere ba nkgopela a feleletša ngwanela a tlile Ya. ke ga a tlotla go nna a etswa e le magweng a fitlha re mamana ke kgopela tshwarelo go tše ka moka ga tsona ke bego ke go dira tsona ka re ana o tiišitše na gore ka nnete-nnete wene o kgopela tshwarelo na a re ee papa e ba nšomiša a mpotsa gore dutše ka moka ga tsona ke di dire ke go dire tsona aowa ke amogetše ka amogela ngwanela ka tlatše tšhweu ke ge ke thoma go nametša ngwanela transport a ya sekolong ko wa sekolong a sa nka phasa gabotse ba no mo kgorometša ke ge ke tlo mo nyakela sekolong ngwago ngwane nkabe a bala grade 11 o sa dira grade 9 tatagwe ba kgona go ka mo romela di 2000 ngwane e be e le sekhothana o tepsina ka tšhalete a reka nto ngwe le ngwe ya e ratago tše bose le tše e sego tše bose gone jwale ngwane ke bolela so o goga lebaki ane o le gogela ka ntlong ka mo ke dulago ke ka ga magolwagwe ke ka gešo ge ke bolela le yena go sa no ba jwalo ga a tšhentšhe tšatši le lengwe o no ba gabotse tšatši le lengwe o no mphetola ka mokgwa ena a nyakago a ke sana taba ke šetše ke tšo amogela kore ke šetše ke fore se sengwe le se sengwe se se diregago ka yena
a se direge ga ke sa kgona ke kwele. ke eng ntho e dirileng gore a boe go wena a go kgopele tshwarelo go ka mokgwa o bonang dilo le ka gona kudu ka re ngwane tatagwe o a mo fepa go ka polelo ya ke nagane ke re a ka palela ke go boela kwa gae ga lena a dula gona a ja tšeo tšhelete ba mo romelang yona. A sa kgona go ka mo romela tšhelete ele, ga a sa mo romela. O itse go bona gore ngwane ke bothata go magolo a gwe, a thoma go mo tšhentšhetša ka gobane ngwane ga ana uniform, ga ana diaparo. Dilo tse ka moka diaparego ke diaparo tsa bana ba e le gore ke bana ba mogolwake ke moka ba mo fa tsona. kana magolo a go o ra mmele Mmele ga tatagwe. ga papagwe, so o paletše le ele ka kwa O mo paletše. jale mogalajwe ga a sa kgona go fepa ngwane Aowa, ga o be a go nyetse mogala bo. Mogalajwe ntšhitše magadi O bontšhitše gore go e tswa ka gae o tswile le sakwane le bageno gone bjale ka mo o boetseng ka ntse o dula le mang? ka malapeng re no ba bana re le ka bararo. Mma gorena o robetse a ntšhie ke sa le ka mo mokhukhung go be go dula nna ka malapeng. Ke ge ke tlo kopana le ena monnekwe ka tloga ka dula le ena Middelburg. ke ra gore gone bjale ka magae go Ka neimagolo gone bjale a go motho go šetše nna le kgaetšediake le mogolwake le ena o buile bogadi le ena o dula le rena ka malapeng. Mara yena o kgonne go ka hwetša stene gona kwa ke bego ke dula montse e be e le ka gage le ena o kgonne go aga mokgauswi le nna o dirile mokhukhu. tsheletše tša go tloša ka malapeng tsona le di lokišitše. A sanka jalo ke šeo O tswile ka baka la eng ka mogara lapa? ke tswile ka malapeng ke lwa le bana ba mogolwake. bao e leng gore o ile wa re ge dipala kwa go mogalabe gago wa tšhabela ka lapeng la mogolo wago o ile o hwetša bona bana bala o bo go ile le Bana ba bona lebe ba sahle ba sa le gona ba šetše ba phasitše dikolong ba ile ba dula le mmago bona makgweng. le gone bjale ga le kwane le bana ba Re a kwana gone jalo. le ilokišitše goba le A sanka no bona e ke o ka re le no kwana re no kwana gona taba ke fetše di fetiša ka ra ditshweng ba dirang ba go roga ba ba nthoga kore ke no tpotsa gore kore e šetše le stage sa adolescent. Ka re ge ke botša mogolwake rawa ba go kgaile ka no tswa ka ya ka lapeng ka re okay a ba šale ka moga magolo a bona le nna ke tekele ka gaka. a re ba go kgaile ya gaetsedi o ne bothata morokašo o ka thaba ga ka go thuša ka eng? A ka no nthuša ka mošemane gore ga e le gore ke dilo tše e le gore ke tša batho goba ba no lebelela gore a e ka ba ga botsebotse e ka ba ka malapeng gore re ska kwana e ka ba e leng e ka ba e le mme a kwatile e ka ba e le rena go na le diphošo tše e le gore re a di dira re palela ko go ka di lokiša goba ke nna a ke tsebe. ke leboga gore o feletse o tsentše le ke nna ke be ke re kotse mohlomong o lebeletše ngwana gago fela ke go botse ke tlo gore mo go wena ke re a se nna ngaka a se nna selo mara le wena ka bo wena go na le dilo tše e le gore a di gabotse mo go wena o rogile ke bana ba mogolo wago wa re go botša mogolo wago a re ba go kgaile mogalabe wa go tia o re ngwana a go phediše ga boima gona mo re ka reng ka wena moroka ga ke tsene morota o mogolo ge ga ke tšea sebaka se ke leboge mokgekolo mme ga a kgonne go bea mathata a gage fa and then re be re mo lemoše le gore ke gona mo re tla rerang mathata a gage gona fela mang a mathata wa tseba be go dumile gore nkebe mogala ba gage a lefa le ngwana gage a lefa gomme le o motee wa gabo a lefa re kgone go kwa ditaba fela go tše e leng gore o di beile mo go rena ntate morota a ke tsene go tšona motswadi aka ke nyaka go mo lemoša gore ge ngwana a go tshwenya re mo nyakela thušo ene ge e le gore ga a nyake thušo re lebelela bana ba bangwe gobane bana ba bangwe maphelo a bona a tla ema ka baka la motho o motebe
ke lemošeng baratani gore ge re ratana go na le dilo tše dingwe ge re di dira re swantše re tikwešiše. O ka se rele ngwana gore betha mmago, o ka se rele ngwana gore tlhorisa mmago, o ka se fe ngwana power ya gore a dire tše a di nyakang godimo ga motswadi o e leng mmago. O ka se botše ngwana gore a se mmago. Rata moruta go na le peu ye e sa zwaleng ke baloi e zwalang ke rena batswadi godimo ga bana. Yeah. Ge nka re ke le monna ke le o mo ka tshwenya ke mosadi ya ka botša ngwanaka gore gape mmago a ratana, ngwana o ka nako o ne 8 years, ke rela re ngwana a dire o tla kgona go swara botlhoko bo bo palela nna ke ne mengwaga meka. And then ge papa a re ile phoso, ge mme a botša ngwana wa 8 years gore papa go a ratana, o ra re ngwana o tla bo gona botlhoko bo bo palelang wena go botša letlhomi gore bo sware goba go botša o mongwe geno gore a bo kgotlelele. Lapa la mama le thubile ke molomo wa mokgalabe jwale ka tlhogo ya lapa go ya ka polelo tša mama re sebe ra kwa statement sa gage. A ke tshepe gore monga lapa a ka bolela dilo tše mogala ba di boletšeng. Go ya ka nna ka ge ke le monga lapa a ke tshepe gore monga lapa a ka bolela dilo tše e leng gore mme o di bea mo godimo ga lenanego le re leng mo godimo ga lona. Gobane monna ge a šala a rela ngwana a re itia mmago ga a ka mmolaya goba a mo golofatša, o tlo dirang ka ena? Ya bobedi, ge monna a kgona go rela ngwana a re roga mmago ka mahlapa, o ra gore bothata ke bo ka gare ga manyalo re nyaka go tšea bana re ba dire ma-security a bommago bona gore ba kate bommago bona gore ba kae a ba e kae, ba bolela le mang a ba bolele le mang. Mme re ko security o boima o palela monna wa motse le security gore a kate feme go rela ngwana gore kata mmago. Ra re ngwana a nagane gore mma ke motho wa mohuta mang wa swantšeng a katiwe. Already go ra gore ngwana o tlo no tseba gore no mma ke motho e leng gore no a ne maikarabelo. Ene ge ngwana ge o ka re o le tate o a mo lemoša gore monna ke nna papago ke ne tšhelete o kwa nna se ke go botša mmago a ne selo, o tlo ba le bothata. Ene o bopa moya o mongwe ka mogare ga lapa la gago o e leng gore o tlo re go tsena mola o tlo palela ko go kgotlelela. Mmago rena go na le dilo tše ding mo bophelong ke tlo no go botša nnete gore o di kgone santse o di šuthelele gobane o tlo ema mo go tee nako e telele. Re ka mo thuša ngwana mara nna ge ke le wena go tlo ba boima gore ke motshepe. Ke tshepa bua ngwana o kgone o ntitia, ke tshepa bua ngwana e leng gore o kgona go ntlhapaola. O ka bitša mmago ka matlhapa, like o tlhapaole mmago o mo roge mmago o mo tšole mmago. A tsware mmago pele o mo tšola o apere diaparo tše kae mone o no thoma o no ya go tšola mmago o mmee mola pele ga batho ga gelwane meloko le metswalle e tsebe gore wena o roga mmago o kgona o betha mmago. And then papa go a go emelele, then papa go a ba bolele le lentšu la gore a se mmago a nagane gore ngwana o tla tšea poison a tšhelela mmeo. Go na le dilo tše dingwe mo bophelong ge o dula le motho o swanetše o di nagane, ene ge o le mosadi nko nako ngwe o dule o assesse kgopolo ya monna o wa gago
goba jwale ka monna dula a sese kgopolo ya mosadi go ne malapa mang a thubile ke batswadi ene ra boa ra blame boloile mo boseng gona gone jwale lebelela gore ka molalapeng la mama go jwang ke tlhakatlhakana mma gore na mo bophelong a se phošo go tšea ramogolo goba rangwane goba rakgadi goba mogalabi wa kgoro go a kua mošate o kgopele stene o tshume ke mokhukhu ka ga gago o betha ke phefo ya mokhukhu wa ka ga gago mo o dutseng ka khutšo ntle le ditlaišego o godiša bana ba ba tsebang gore mma go bona bana ba gago ba ba go hlomphang ba tlo go ngala ba tlo dulela kua ka lebaka lao papa o mo sentšene o a bona gore le yena o senyegile so go boima gore a mo kobolle so re ka go thušetša yena ga re na bothata potšišo kore wena o tlo mo tshepa jwang go na le bana ba e leng gore ba loile go ne le bana ba go telela lo tše pedi tše a di swane ga ngwana a telela sehlare sa ngwana sa go telela re mo iša ko disciplinary camp o a telela ke eo gore ba ye go riang ba ye go mo ruta gore bana ba phela ka mokgwa mohutamang ene mo bophelong mama o swanetse o rute ngwana gago gore dilo tša gago ke tša gago a se tša gage ene mo bophelong o se ka dumela gore ngwana a go kgopele tšhelete go reka lebake o mofe a se maikarabelo wa gago maikarabelo wa gago jwale ka motswadi ke gore ngwana a ye sekolong ene maikarabelo wa ngwana ke gore ngwana a santse a phase so ga a sa nyake sekolo re riang ka ba ba nyakang bophelo gape go ne batho ba bangwe ba nyaka bophelo ba nyaka tšwelopele ena ba tlo emiša ke motho o moteng so gone jale ke nyaka go no go botša so ntwa ya gago le mogalabi wa gago e amile bophelo ba ngwana mo e leng gore ge ngwano ge re ka se motlhokomele o sokola bophelo ba gage ka moka ene ngwano ke ya go botša nka no mo thušane mara bana ba gabo go ne le kgonagala gore ba seke ba mo lebalela go ne dilo tše dingwe go di dira mo bophelong le ge o ka fela gore ke kgopela tshwarelo go batho ka moka ba ke ba kgopišitšeng go ne phoso tše dingwe di ngwadilwe ga go ne botlhoko ba go bona abuti a itia mme re mo lebeletše ga go ne botlhoko ba go swana le gore abuti a thube lapa la ka gare ga lapa la borena re mo lebeletše ra re ge ngwana e tla go bolela gore ke kry-ile mama a robetše le monna o nyaka gore gona ke nto e leng gore ngwana a ka e bolela pele ga papa ge yona nto go swana leo ra re ngwana o nagana gore mmage a ka tliša monna pele ga bana bao ba rialo tše mo e leng gore mmage o tseba gabotse gore ngwana o tlo botša papage a bona ge e le gore ye ngwana o a rereša ke bošaedi bo bogologologologolo ande ge e le gore ngwana o a rereša santse a tsebe gore o phiatlile lapa la mmage ande o phiatla lapa la mmage mo e leng gore a ne le maela gore lapa le santse a le age jwang gontse le bana ba bangwe ba sokola papa go bona santse a ba tlhoe ene nto nngwe gape e ke nyakang go go botša ne mama mo bophelong le seke la be la tsoga le tšhogile ditlhare ke tša badimo nka no ba ngaka ka tepotša re ke ne maatla ga ka kang setšhaba batheeletše le seke ba la tsoga le tšhogile ge motho a ka no ya ngakeng a lata sehlare a tla se tshuma mo pele ga gago o le monna goba o le mosadi a re ke nyaka gore bomang le bomang ba diragaleng badimo a se bana mo e leng gore ba ka no dumela sehlare gore se tle se gobatše bana ka gae monna ga e tšwa tšea paki ya ngakeng a ya go bomoroka santse a etla go tšea sehlare sa go aga lapa la gage seng sa go raka bana ka gae ge o le monna o toka gore ke monna ke right nna le mosadi o re apalelana kgora motse o mongwe tlogela bana ba ka khutšo ka mo o tlogele mosadi o ka khutšo ka mo ka lebaka la gore le ge o ka kgopiša kuo o a mo raka ka mo gae bana ba o ka se tsogo ba rakile lapa le ke la bo bona go ne mosadi o mongwe a tlile o tsenang ka mo šetše a tsentšhitše mosadi o mongwe nna ke no fa basadi maele ge o le mosadi monna a go rata se ka dumela a go iša ka lapeng la mosadi o mongwe lebaka kore a o tsebe gore mosadi ola o sepetse o šaileng ka ku lapeng
o tseba kang gore o shaile ntho e leng gore ka kua wena e tlo go pallisha go phela goba e tlo go feletša bana ga o tsebe gore mosadi o shadile mo gongwe a kry-a stillborn or miscarriage a phutha ngwana ka mola le monna wa sa tsebe wena o le mosadi wa tsena o tsena ka mola o ka re motho a tšhaba legala la mokgwe le re wena wa tla wa le dulela a kry-ile monna a be a ne motse go ne mosadi a ba dula ka moo mmotša o rekiše motsoge e le gore o nyako o rekiše mara ge e le gore a o nyako o rekiša mmotša o fe bana ba kua bo bana ba and then yena a go kgorele motse o mongwe we e leng wa gago o yang go thomela go ntšha dikeketane tša dikgong ka kua ga gago o age motse wa gago o e tsebang gore le go sasa ge monna ka re wa go raka o re seng ka mo mma gore na re tlo go thuša ke tlo go thuša o seke wa tshwenyega o nkwiša bohloko ene ke kwela bana ba bangwe bohloko ba e leng gore ke ba gago wa tsa mo bophelong mantšu a ka ke ya motswadi o kgona go gola a godiša bana mo fitlhelela mo bana ba thomang go ba basadi le banna bana ba gago ba makgarebe mo e leng gore go thoma go tla bakgonyana ka mogare ga lapa bakgonyana ge ba tlile ba bona dilo tše di diragang ka mogare ga lapa le re thoma go ba fa toka ya gore ba sepele ba ye go tlaiša bana ba borena ka lebaka la gore o le ge re ka motlaiša ga gabo a gone o a ka bolelang tše dingwe ka gore batho ba ga bo bona le kgale ke bophelo ba bona ke ntwa le bona ba ka tšhaba lenyalo ka baka la go bona tše di diragalang mma go bona le bana ba ka le tšhaba lenyalo lebaka ke gore lenyalo ntate morota batho a re le kwešiše ene re tsena ka go lona re sa le kwešiše nto botlhokwa bua le ka motho go tsena ka gare ga lenyalo o tsena o re ke tsena ka gare ga lerato mara lenyalo ka bolona le ne le mahloko a e leng gore a mangwe a kgotlelega a mangwe ga a kgotlelege so ge o dula le motho dulang fase le plane gore mogala ba ka mokgekolo wa ka ke kgopela mo bophelong o seka nkwiša botlhoko ba go se kgotlelege nkwiša botlhoko ba go no re o lebetse go aena nkwiša botlhoko ba go swana le go no re ke tsogile llata mo gongwe bo santse o ndirele tša go ja tša go ya mmereko seka nkwiša botlhoko ba gore o tlo nroge mahlapa pele ga bana seka nkwiša botlhoko ba gore o tlo botse ngwana gore a ke mmaga eo ye o e zwalang ka mo ke jwang so gone bjale lebelela molao o rile yang gae le tepolele le buile gae le paletše ke go tepolela le dirang ka magadi a latšweleng monna le mosadi ke mo ka segaga borena ba reng gabotse motse wa magadi ga o wago motho ga a nyala a fetše e be gona a ga mmotse monna a tšeang mafata bakgalabe ba mo felegetša ka gagage le bakgekolo ba felegetšago ba ya go ba botša gore lapa keng be le sela saena okay re na le lenyalo re na le gore motho o kgora lapa go ne le maele a lenyalo go ne le maele a ge motho a ya go dula ka gagage a swane maele a one go ne le maele a gore ratanang ge re ratana re dira so le so le so and then go le maele a baratani ba babedi ge ba ya go kgora lapa re ya go ba botša re lapa ke eng ka gare ga lapa o kry-a eng gone buke nngwe ke a e ngwala ke tlile go fa yona ge ke fetšwe e ngwala ke e bitša gore ke leeto la mahlodi la mosadi mogolo mahlodi ke e ngwalela basadi buka e ke buke nngwe bose ke ile ge ke šetše ke tla garenyana ka e fa mme o mongwe a e bala a re ke fela pelo a re buke o e fetšaneng basadi leetong le a sokola ene basadi leetong ge le wela ka gare ga mathata a le tsebe gore le swantše le llele kae mathata mangwe le santše le direng ka ona o nkwešiša mama so buka ye ke e ngwalang ke buka ya go ba le maele ya go eletša basadi kudu ge ba wela ka gare ga mathata ka gare ga dikamano tša marato ka gare ga metse ya bona buka ye ke ya go aga metse ya basadi ntle le go amogela mahloko maphelong a bona le go lemoša mosadi gore o jwale ka mosadi o seke wa tetšea gannyane wa tenyatša ditšee jwale ka mophološi o be motho o ka phološang lapa la gago o tlo ekwa ke tlo itliša mo kgweding e latelang ntate morota basadi ba tle ba ekwe buka e bose ye ke ngwalang ka makgekolo
mogolo Mahlodi leetong la gage la bophelo ditlhotlo tše a gatlhaneng le tsona ka gare ga bophelo ba gage. So ke tlo go thuša mma gorena taba ngwana a se bothata nka norela malefo ka re ntšha banna go sa ba molate a kry-e thušo a be a kry-e le maele a gore monna tseba gore go sa o monna ka moso dilo tšeo di dirang a di dire ke banna. And then papa ngwana o santse le ena a kgopele ngwana tshwarelo ge e le gore ke nnete tšeo di bolelwang mo ke tsona o re ile bothata o swetse peu e leng gore ke ya mohlare a pallang ke go dula ka fase ga morithi wa gone. And then mama ke go tlogela ka mantšwa mo bophelong ge re hlalana ne re hlalana peacefully ge e le gore re ya tswana ba bo monna ba sa go nyaka le wena ga o sa ba nyaka aowa a re o botšang badimo ka gore go sa batle re botšiša gore mokete o kae ngwetši ya rena mokete o kae mmago mokete ba kae bao tane nna re o ba botša re o tla re o šetše o bone ke ba ga mammang le wena wa kry-a ba šetše ba go botšiša gore gane o boelane morago ka nako o ka gare ga lapa o agile o ne le monna. So ge re hlalana a re hlalane ka molomo fela a ke re kua morago re ile ra ya go ria lenyalo le e leng gore ke la setšo la go phasa go phasetša magadi re be re hlabe pudi re hlola kamaganyo ya sedimo maphelong a rena o eme ka mola mma gore na re tlo go thuša ke ya re tlo go thuša dilo tše ntšhi re tlo bona gore bereka bjang re tsentšhetše o la bobedi ge e le gore ba lapa le ntate Moruta ba duma go tla go ipolelela mabapi le tše mme a di bolelang ba tla founela mo radiong batla gomme ra bona re bereka bjang and then mmogo le gore re thušaneng ka taba ya ngwana then re boneng gore ngwana re ka mo thuša ka mokgwa wa mohuta mang ebile ga gona phošo fele gore ba rawa le rena re nyako go ikarabelela aowa rena re gane selo rena re a thietša gomme ra kwa taba gomme ra fa maele godimo ga taba ye rena re ikweleng ka gore re ka se dumele gore ngwana a se ka tsena sekolo ngwana a roge mmage e le ge ba re maele o a tšea go tatage and dilo tša go swana le tše ntate Moruta di gona malapeng a mangwe ke sa re gore go le lapa ke no ra gore malapeng a mangwe re no go gahlana le dilo tša go swana le tše ka lebaka la gore baratani ba bangwe ba palela ko go swara mahloko ba ntšhetša mo go rong ya ba ntšhetša mo go rong ka nako nngwe batswadi ba bangwe ba treata bana ka tsela ye e sa amogelegeng and then ke mola re feleletšeng re botša batswadi gore nke le ithuteng go swara bana ga botse goba re nyakane go kušana bohloko ka bana ya so ke tlo ria gore lapa le nke lekwane lapa le lekwane lapa le go be le ka gore kgone go bona re ya pele mo bophelong ya so matšatši a ke no teketla ka go tengwalela dibuka nna Moruta go ngwala buka ke nto e botse ka lebaka la gore a o ye ga motho a o ye go seba le motho o no tšea mogopolo wa gago wa o bea mo wa bereka ka laptop wa gago gomme wa tla ka dikgopolo tše botse tša go aga batho batswadi ba ka rena re a le amogela ke moremi ke ntate Moruta Šule ba amogele ntate Moruta age batswadi ba ka le gona Ah, le amogetšwe le ka no tsebiša gore mang ke mokana re kwane gore re bereka jwang ka gašong. nna ke nna Grace Makeke ke tswa ka Mokwete. Okay, o mongwe. ke Molašere go tswa ngwana Matlamo. Okay, batamela kopelwana le. Makeke Morongwa ka Mokwete. Okay, Paris Makeke ka Mokwete. okay. Aga Mm. le ka tia di alla mma gorena. Nna ke ngwaletše ntate Moremi mo WhatsApp ka di 6 tša June ka di 9 or ka di 6 tša June ka ge go na le bothata ka ga magolwake nna re ditlogolo ge re le mo ka moka re ditlogolo go na le bothata ka ga magolaka o ne re go robala ka 2021 ka February o tlhokofetše le la bobedi bana ba magolaka o ne re go fetše o boloka ba sa tla ba sa kwana lebaka gore keng a re tsebe go fihlela ntwe le gone jwalo ga ba kwane ba šupana ka menwana jwale rena re le ditlogolo
re kwane maloba malome ka o tlhokofetse kgwedi ya go feta ya June ka di 6 buluke ka 13 ra re ge re dutse re ditlogolo ra bolela ra re mane la bona gore lapa la magolo a rena le a senyega ge re rieng ka mokgo ntate Moremi re mmona a thuša batho mo radiong le rena re ka tloga re ya go ntate Moremi ra thuša batho ka baka la gore batswadi ba rena ga ba eme ka maoto rena re le ditlogolo re kwa bohloko ka lapeng la magolo ka go tsena lehu ngwaga ka ngwaga tate mogola ka re mmolokile last year November malome ka re mmolokile kgwedi ya go feta ka June ra bona gore ga botse tabe ke taba ka mo ga ba kwane ga ba boledišane ye mongwe ga ba jwa ba botjana bona seng sa bona bala ba kwanago bala ba sa kwane go le bona ga ba botse selo jwale be re tlo kgopela thušo mo go ntate Moremi gore a re thuše lapa la mokgekolo le boele sekeng ka mokgobe le kwana ka gona so mokgekolo o itse go tlhokofala ka 2021 e ba a tsena kereke itšego a hwetša ditšhelete tša kereka gage a hwetša ditšhelete tša society tša gage tša basadi ba mehlareng a hwetša tšhelete le gore mo metseng re thušana ka yona ke gopola e le Sunday ge batho ba fetšo hlatswa dikobo ba sepela go šala family malome a ka ya robetše go maloba a re tšhelete ya mokgekolo e šetšego kgotsi ye nngwe re mo ekeletše lepokisi ka yona ye e šetšego ke a itša ke tlo jaratela jarate ke fa ka keiti mo jarateng kgotse ka malapeng go šetše mokgalabje o šetše le bana a ka šala a etswa re sa tse go ile kae ge ba mmone a mokgekolo o no re go hlokofala mokgalabje a tšea ke pelo kore menagano ya tšhaba malome a ka ga bolela ka mokgoe lentšu le le tšwa goa ka motswadi a re a ke gane ge o tlo fa ka diterata o fa ka le dikeite gore le khiele le mokgalabje gore a be safe ka malapeng kgotse go šala bana o rile ga fetola motswadi wa ka a mmotša re wene ga o bolele selo and mo godimo ga tšhalete mokgekolo ga o tsene felo aowa mma a homola a re nna be ke fore ke fa maela gore tšhelete eo e šetšego mofakeleng letlapa le ipaeng letlapa le le fetšeng le tšo le mafakeleng letlapa la go tura a re ga o bolele seno aowa re homotše ka re mokgekolo o hlokofetše ka beke e le gore be go santše go nyale motswadi wa ka nako di-corona ke ge lenyalo la gage le thiša le ba ka April lenyalo la gage le thiša le ba ka April mma e be e le monoši a thušana le mogatša malomaka e mogolo be le yena a mo thuša ya go tlase le yena a tlase le kgakala le yena a wena rena ge re le bana ba gage ra mmotša ra re no monyanya o ka se thišwe cause o thišitšwe ke corona mare go njwa lenyalo le ka se thišwe lenyalo ga le tšwele pele ai wa hlokaga molato lenyalo la tšwela pele malome a ka e a hlokofetše go maloba ka malapeng ba go šetše ditlogolo šidi ka mo morago e mongwe o šetše ka gae malome a ka re ka malapeng leng ke tlo šala le bana ba ka re tlo phela sekgowa ka malapeng ga ke sa nyaka motho ra morara ra re o mosetabebe o ntše o bolela mokgekolo a sa phela gore ka malapeng ga o sa tlo nyaka motho o tlo nyaka wene le bana ba gago fela kgante ke nnete a re wa lena magolo a lena o hlokofetše o ka kwa Mokwete ka jarapeng ya nyako ga ya lla ga a lle ka kwa Mokwete ka jarapeng a wa re homotše o rakile bana bao ka lapeng motswadi ya ka re nna nka se tlogele bana bešo ba tlogola ke tlala ke le gona ga ba tle ba je se nna re se jago bana ba tlogile ba dula ka kwa ye wa malome ke le yena ga ana mmage mara o na le tataga yena o šetše ka kwa ga mokgekolo o tla ka kwa ga gešo a tloja re arogantše ke terata go tla le mo e le gore re dirile tšatši lengwe ga re tsoga ra hwetša ba ria mmiri ra nagana gore ba tlo ria keiti a senka ba ria keiti ge re ka ga magolo ke re tšampa mmiri re wala ka kwa re ya ka ga magolo ka re ya rile bona mokgalabje a sa phela jwalo
ke be re kwa bohloko ge Mokgalajwe re sa mmone ra re is either re no tshela mmiri re weleng ka kwa re bone Mokgalajwe then re bo ka mogae. Mokgalajwe o fule gore go šala nna ke nna be ke mo golela sasa ka lebaka la gore bana ba gage ka moka ba le magweng. Ke ga tšatši le lengwe mamogolo ka a fihla a nthela re ke kwele ba re o ja sasa Mokgalajwe ka re nna ke je sasa Mokgalajwe ke goletše mmago lena ke goletše tatago lena be ke re ge ke boa saseng ke tšea tšhalete ke e bea mo ke bitša ena ngwana o maloma ka dulang ka kwa lapeng ke morela ke raga ke tsogola sasa bakgekološi ya Mokgalajwe she ya mokgekološi ke tla le selipi then Mokgalajwe a nnea tšhelete a nnea boka mokgekolo a nnea tšhelete a nnea boka ba raga sepela o re rekele sa gore o tle le sona ye e šalago tšhelete ba itša ba e swara ka potleng tša bona. Mokgekole o ne re go tlhokofala ba re tšhelete ya dikgomo e timetše tatemogolo ka ba rekša dikgomo le dipudi ba re e timetše tšhelete e timetše e utswitše ke mang ba re e utswitše ke nna e utswitše ke cousin aka kgaetšejago ke ditšego mo hleng le ena ba re e utswitše ke mmago o aowi nna ke jega ke ba fetola ka wa ka molomo ka raga ka le re ba re utswitše tšhelete sepelang le tšamele ya ba porofiteng la le kake le nyakešeng gore tšhelete e utswitše ke mang cause nna tšhelete o nnabile le go e bona re e bone mokgekole re mo fepile Mokgalajwe mara se nka re bona mo le gore tšhelete ba ba bjantse a e ba e homeletše tabeng a gona taba se nka ba tšwela pele ka yona. Ra šala le Mokgalajwe ra šala re fepa Mokgalajwe la bana ba bantši ba dula ka kwa tlase ga bo rena re fela re e tla ka fa ra re ge ba botšiša ra re gabotse taba gore le tlo le tswale le mokhwe le sa bala ria keiti le riela mmiri a na re sa tlo re sa tla ka mo gae na ba re ka mo a le sa tla le a utswa batho ba rile mokgekolo o fule gore go tlhokofala la utswa tsona tša mokgekolo la utswa dikobo tša mokgekolo di utswitše ke mang di utswitše ke mmago lena aowi awa nna a re tsebe mmago rena o utswitšitše jwane mmago rena o itše go kwa tabe a ba rela re tla nka kwa ga ka le tlo le bone gore tswana tša mmago lena di gona dikobo tša mmago lena a na di gona na a sa nka gotla motho o fitlha le gone jwana jwale rena be re kgopela thuši mo go ntate Moremo gore a ka re thuša ka gore tabe e kweša rena ditlogolo bohloko gore lapa la Makgola ka le a fela 2007 go tlhokofetše batho ba 4 ka dikgwedi tša go latelana re bolokile maloma ko mogolo tatago kgwedi e latelang ra boloka malomaka wa latelago motswadi yaka ra ba ra boloka le mmago ngwano ra ba ra boloka le ngwana mmago wa bana ba ka morago ga rena jwale ra bona gore lapa lela a le sa le lona ene mokgekolo ga tlo go tlhokofala be go na le magotlo gae a re a magotlo le gore ba tshwenya kwa gae cause magotlo ba re ga ba šetse morago ba kitimiša e ba sena menwana a kitima ka like dikotana so a etswa diboko mara gwa re go tlile ngaka Tsuku kwa Makalaneng e goroša Lethasane a bitša malomaka ya le dulang ka mo gae ka mo o agile gona ka Makalaneng a bitša malomaka a re o na le mang a re ke na le sesi ya ka šola e ra motswadi yaka a e fihla bola a ba botša ka ona magotlo ao a re magotlo a le tshwenya ka gae ene gore mokgekolo a tla fetša a sepetše ke taba magotlwa mara magotlwa ga a tše kgole a tša gona mokgauswi mara ge le ka tla go nna ka le phethela ditaelo mong wa magotlwa le tlo fetša le mmone aowa ba tšwa go yena ba phethile ditaelo gona ka kwa Mokgalajwe a ba botša gore Mokgalajwe o tlogile matlogile go magokojwane a se a laela batswadi gore o ulwa ga kae batswadi ba motsoma aowa ba rile ka mokgowe ba pheta ka mokgowe ba ya gona kwa ga gabo kwa mogolo ba fihla ba mo tšeela lefata ba botša batho ba bagolo gore aowa re a tloga le gone re moša motseng wa gage ba mošitše motseng wa gage a gona taba jwalo nna Moroka be re kgopela thušo gore lehu lela le tsene ka mola motseng ona re šogile le rena gore le tlo fetša le tsene ka mo go rena re lego ba bannyane cause batswadi a ba na taba ba teketlile
ene mahu e fetileng ka moka gona a gona motho a kile go a tlhapa a no feta re no dula a gona dilo tse di re lokelang a re bereke ge o dula le motho o no sepela no lebaka re bona gore o ka re bothata ke jo ka re le suswing a gona nto re e bonang. Okay, a ke botšiše ne batswadi ba ba šetšeng gone jwale kudu ka re wena ebile o tloga o sa ne mmago ge o dula fase le yena o mmotša gore mane mama ga botse ntwa ya lena ke eng goba ntwa ya lena e ka fediša bjang o reng yena motswadi e ka o ntšha ge re mmotšiša a re nna ke nagana gore ke sentše ka taba gore fakela mokgokolela letlapa ka tšhalete e šetšego. okay ee a ke tsebe mo godimo ga ditlogolo gore ke mang wa ratang go ka tlaletša se sengwe a go phošo gore ka mokana ga lena mohlomongwe le ka re ae o lebetse sa gore goba mohlomongwe nna ke nyako go bolela sa gore mo godimo ga diphapano tša batswadi aga batamela kopelwana le aga ya nna tutu ye ke be ke nyako go bolela ka motswadi yaka motswadi yaka ke be ke le re le Mamelodi o tlhokofaletše ka Mamelodi so a tlhokofaletše ka Mamelodi nna ke be ke sa le menyane ngwane ka morago ka wa ntatela go latela nna marena a mo tsebe nna ke be ke sa le menyane jale gore ya gore kwa gae ba mo tsebe ba mmoloka le Pietersburg ba re ka rena re sa le bana gone bjalo motswadi lo wa ka wa tshwenya gore ba re molahlile Pietersburg ke gamang polokwane ke gamang ke mo e le gore ka ga botata ngwane o be a monyetše e be a sa tswa menyalo e ba montšhitše fune montšhetša magadi e seng ka mo fetša so bjale gone bjale o re no ba molahlile santse gore re tle kwa re tse re motšeng bjale gone bjale family le ya gešo malome mang ka moka ba lo ba riang le maloba e ba le ka mokhwe ka moka kwa gae ba šerile dikgomo ba šeretše malome dikgomo mmamogolo ba ka ba babedi ba le mma ba šeretše dipudi gwa riega gore nna ke tlo ke bela le ngwana wa gešo gore re late pudi ya rena ba re nex a gona gore ba ka re fa pudi rena ka re mma go rena nna a sa le gona bjale nna ke be ke kgopela thušo e gore ba kgone gore thuša mo ba tlo go kgona gore motswadi la rena wa ka ba molate kwa okay ene maloba ke be ke le gona kwa Mamelodi kwa ke ntse ke bereka femengwa kwa everyday ya ke thoma ke tsoga ke re ke ya mmerekong ke palela ko go tswa ka keite ene ke le permanent keite efeng ya mo gae gore ya kwa mmerekong tama keite o palelang o tswa go yona ke efeng poleke keite o palelang ke go tswa go yona ke efeng mo jarateng mo ke be ke dula go ntse okay ke tlhapile ke le shapo santse gore ke re ke ya mmerekong mara ke kgone go fitlha kwa mmerekong ka fetsa ke re ke le mangwala a mararo ke pala go ya mmerekong ba mpitša kwa mmerekong kwa ba re ke tlo ke saene gore ba seka ba nra ka mmerekong kry jwang fela seng go ba le bothata go ka saena mara tšiki dilo tša ka wa isa tšwela pele ka mokgwa e le gore di be tšwela pele ka gona a ke tsebe ke mang o mo le ena a ratang go ka bontšha sengwe pele ga moroka a tlo tsena ge le gona o ne gore batamedi ke moka go ba jwalo sona sa go bolela ya nka go tlela ka se sengwe le nna ya ke ntse tswana ba se ba di boletse mara kwano yona go tsana e gona kwana e gona go bakiwa mmogolo wake a go tsotse nna ka mo ditlogolong e mogolo o lebelele kopelwana le e mogolo ke nna Ya. ka mo ditlogolong ka moka tatane ke ena wa mathomo a ba re malome mogolo ke ene ga o tsena go tsego sa go fa gore go tlhokofala papa dutse ka moka di a ema ke ene e mogolo ene o tse go tlhokofala nna betse ba nrela ke gopola mogala o ke bereka le ena re tatago ka mokgwa ba dutšego ka gona ba se ka tlhaba kgomo ka morago eno e beileng motho wa go thuša motho e wa motho ke bereka le ena nna okay le ena ka mokgwa a kuša ga botsotse ke bebe wa mogala jo mongwe wa go tswa maseteng a mangwe gona ka mokgwa mongwe mare re bereka ka moka ga ke tlile go ke tla ga ya re mara mokgotsi ka se tlhokofala ka mokgwa
ke gopela gore go se ka tshologa madi ka kwa ga rena ka fitlha mo gae ka report-a ka ba botsa mara okay a re a tsholole mara ba tsholla ka gabo madi ala e sego ka mo ga malapeng la gage alright o bolokile tate Mapedi kwa gabo ba tsholola ba re ba dira eng? ba tlha ba kgomi ka mokgoe ka tša ka la funeral mola ba etse a go hlabiwe selo ke se Le huibele le kae? ga gage Ga gage. ya O ba hlabile kgomo ka kwa ba ka itliša kwa ka. ga gabo ya tla ka mele nama Okay. mare go swana ba re madi ona a tšhologile go tšhologa mo le be go sa nyake gore madi a tšhologe Ke a go kwa. alright go na le go gongwe go tlamele gore ke gona mo itse gore nna ke je ka bona ka re bošadi bo gona ka mokgwanowe wa feta beke ke spile ra ngwane a fitlha ka makgweng tlhokofala ke gona ka mokgwa go latelana mare ka mokgwanowe madi ala go tšhologa Le gona mo se seng. go be re ya go bala mo ke mahu a fua itse go latelana ka yona nakwanewe ka madi ala go tšhologa ka o mathomo e le go e mogolo ka malapeng E le gore Mokgalabje o be a ba jwe ke eng ga botse ga šala toro bana papago? mogala ja botse o thatile o fulo hlabega e ke tloga ke na le lena ka go la gauteng Okay. yena o hlabegile o ema eme ka kudu a ya kwa fase le godimo ka re leka gore o ka diegang for 3 months ka moka a sa nka loka 3 months Ba bolela gore ke eng? Hlabise ba re ke eng? ka go baka le gore le nna ka nako tsebeng ka go bolela gore go na le gore o ne ba go beele mo le moragonyana Okay. ba tšeo especially go bagolo bako ka mokgono le nna be ke le mogolo mare tsena pe ke le mogolo ka mokgono be ke tla le go ma 22 years mara ba mpeela kwa morago kwa gore ngwana wa mokana e le bona ba ema mangwe le ena ba tšea koloi ya gagwe ba ketima le ena mo le mo kana nna re go tswa re mo gona mole go gona ka mokganong seng se go tloga gona mowe ga go fetša mokwe bothata jwa tla jwa riago jo ngwe jo bogolo so ka mokara ke bolela ke ngwana ke gana gore ke tswa makgweng okay ga gona taba mogala jwa go santse gore motho ga a tlhokofetše wa tshedišwa o budiwa letlapa ka ga gage mo tshedišetše ka ga gabo ka re ke bolela nna ka rena ebjana le go tla ketle ke se re mo jiro ka ga gabo a na lelapa mogalabje ba mo tshedišetše ga gabo gore rena Go loketšwe ka ga gagwe gagwe maro ba mo tshedišeditše ka gabo. nna ra tshedišwa re le soseng Okay. ra gona nto e ria gago mose ka mokgono le nna gona ka mokgono tsebe nna ke sala ke bereka mo be ke bereka le tata until today a gona nto e lokago ke tlaletse ka tšaka ka mokgono mare tše gone jwale tše ngwana re kgatša tše boletšego ka motšewe bjale tšeo ke tše dinapago tše le tše kotse tše kgolo ka kudu mo wa rena bjale gone bjale ka baka la gore o tsebe gone bjalo ba e le gore ba šetše ga ba sa dula ka mollape ga botsa ka malapeng ngwe bjale a go sana motho go šetše makoti fela Le tšone tša geno ke tše kgolo mogolo wake. wa bona kore taba tše di fiwa gona ka mokgano o until go fitlha le gone bjalo nne re gakanegile le rena go bjela re le ka mokgano ga re tsere waste next now ga re kgone go tseba ga re tsere go latlo go latela mang ga ba e tswa ka mo batswaleng ba ye ditlogolong ga re tsebe thuso yona re tlo e kgopela mo ka mo ngwana ragadi ka mogo kasi a e tšare re dutse mola ra ba ke tlo ngwala ka lobuša ka mokgano letšatši le tlo fitlha ba tlo re founela tšatši le lengwe ra ba ra fitlha gona moske ra kwa re go riega jwang ke rona letšatši mo le mo re felo lona šele ba re founte re tlile mo thuso ke e kgolo e re e kgopela go moraga batsotse re tlo fetsa re dirile jwang kwano ga batse nte kgola batse kwano e le gore ga batse re ja ke eng ka re šiba ba sepela Broka ga ke go leboge moruta o mogolo ntate moruta family e na le mathata ba seke ba nyatša ebile ba seke ba tšea gannyane ebile ba seke ba felela ka maatla go mathata a bona re tlo katana le ona ntwa mathomo ga ke tsene tabeng ya mohu wa go bolokwa polokwane ke phošo e kgolo fela ge motho a bolokwa ba gabo ba le gona ge motho a ntšheditšwe magadi go swanetše go be le mo re ngwalang fase gore motho o ka gore monna gore wa mmoloka wa morata a na o tlo monyalanang gona ge go ka diragala gore motho a ntšhe magadi
a fetse a ska hlwanyala mosadi ola ebile a tsena taba tša mosadi ola re dira eng ka yena re ya go boledišana le bagabo ra kwa gore bagabo ba re ge e le gore bagabo taba rena a ba itsene re tlo ba kgopela re mmuše gae ka lebaka la gore segagabo rena ga se dumele gore mosadi a ye go bolokwa bogadi a ntšheditšwe magadi fela mosadi ga a šala ya go bolokwa bogadi ka molao o swanetše e be a nyetšwe go felelela gona ge e le gore ga a nyalwa go felelelwa ba ntšhitše magadi ga ba tshepiše gore ka moraga ga ngwaga re etla re tlo mo hlabiša gore medimo ela kua e kgone mo amogela le ya gabo e kgone go mo amogela gore o ile difading tša batho ke bontšhe mo ntate Morota gore mmago bona o tlo ba tshwenya gobane mohu o mollo mong ga a tsoga santša e ka ga gage ge mohu a ka ra tsoga a kry-a sene ga gage a ne ga gabo bana ba gage ba tšea nako go tla go yena o tlo boa gae ka semoya a etla go bolela le ba ka gae ba tlo tshwenya ba then ge e le gore taba yeo ya ka kua ya pala ya go feleletša go hlabiša go tlo ra gore ba mo tšea ene ge motho re mo tšea le ka mogola a re tšee mobu wa mabitla re tšea mmele wa motho go tšea mmele wa motho go ra gore mogala ba gešo re ya go exhuma akere re ya go ntšha mohu ka marapo then go ra gore jalo go ne le tsela tše re santšeng re di tsamaye but pele re ka dira se bolelang le papa go ngwane o le ko gore o sa tšwela pele goba ga a sa tšwela pele na papa go kae o reng yena o re yena o nyetše o feditše ka geno ke kae batamela kopelano le kgaetšedi ga geno ke kae lapeng la mmago le papago ke kae batamela kopelano le sese batamela ke gopela o mongwe a mokukele ngwano le ka no dula ka mo morago mo feola ka mo morago ngwanešo re tlhomphe ya ya ema mmago ga geno ke kae sese wa ke na gešo mama o hlokofaletše Pitori mokhukhung ne ba dula mokhukhung ba mmolokela kae Dasburg ga mama ga bo lehule ba le reetše ka ga sesiaga sa se sia papago ka gare ga diago la tse gore ke eng lapa la sesi le ka se tsoga le bolokile ngwetši ga e kgonagale taba eo ebile e be ke re gane o tlo re ka ga magolwana ga bo papa ke sa tlo butša re gona ke ngwana mafelelo na batamela kopelong le ka ga papa ke marupi ba re motho wa gona salwe wa kgala papa e sa le monyana go ntšwa lapa la mmago le kae ga nalo ke lesogana nnoši papago Morota gona sesi a ka ba lelapa papa ge le mmaga a senalo ba ka ba le tšhelete go ya go ntšha magadi ba hloka tšhelete a stene papa go ngwano a ka ba le tšhelete go ntšha magadi a hloka tšhelete a stene mmago ba a se ngwetši ya sesi ya papa go ba e no bontšha gore ke phošo ge papa go sesi a re ke tšwela pele a nyakele mosadi ya gage stene a tsoše maropi a gabo maropi ga awe motse ka a ušwalelane motho a phela le ge ba ka mola ba aga rumu e tee goba rungwana hafo ba e rulela ka mašaša ke ntlo ene ge a re ke nyetše ke feditše santše go tsebe bo malome seng yena nne go tseba bo malome ba gabo mosadi gore ke nnete motho o re feditše na gona ge e le gore mmago o nyaletšwe kae magadi a gage a tšwetše kae ka re magadi a kua mokhukhung o mmamelodi re ka se ya bale gona yena o šomiša fane e feng ee
o šomiša fane ya bomamago ge papa re o feditše go nyala e upša o šomiša fane ya bomma e go laetšang kgaetšedi a ke bolela le ene gore ba re ene o tlo ntšhentšha fane ke re a ke mmotse ke ra go kgonega ke motho ne gore o mpiela kgang a nyako nthaetše mpotse ka mokgone gore ke ngwana ke a teleka so re fetša re elwa le nnowa ke bolela so a re sa kwane nna se ke se tsebago ntate Moremi ka di-corona tše kwe magolo a ka a na mo founela a morela a re ke kgopela gore o tlo o nyale o fetše ka gore o nyaka ngwane kwe a morela a re mma ka re gone jale ke nako tša di-corona ke paledišitše ke go tla ke tlo fetša mara ge e le like dijase eng tše e le gore ja nyakega ka fao ke di rekile di gona mokgekolo a re o okay a gona taba ke gopola ka lehula mokgekolo a tlile ka lekgolo mokgekolo a tlile a be a dutse le malome e le gore molo ke dikgodi ya go feta malome a morela re gane o tla kae ga botse ka tabele ya lenyalo na a re a wa sebara a ka lebala ke sa le one ka taba lenyalo jwale nna re makatša ke gone jalo o homotše ga a sa bolela selo ka taba monyanya ntate Moroka roka re bolela ka mme waneng bana ba babedi go bana ba gage and then go ne le abuti o e leng gore papa go a se papagene ke ngwana kgomo ka mo lenyalong le re swanetše ge re bolela re dikwešiše gobane ge e le gore papa go sese ga a nyake go ria dilo tša maleba abuti motho o re bolelang ka yena ke mmage ene a ka se dumele gore mmage a ye lefelong le e leng gore ga a nyalwa go felelela ene ngwane ba ka se mo tšhentšhe fane ka baka la magadi fela ga re sekeng ra tšhabela nnete re lateng nnete ga a rekile dipaki a di beile kua gae dipaki ke dipaki tšeo re a di kwa ke dijase ke tša go apeša motho wa phelang motho o re bolelang ka yena o robetše nyalo la gage le swantše le sepedišo gabotse ene ge re bolela ka lenyalo re bolela ka tše dinyakiwang ga gabo mosadi ke mo ke reng ge monna re ke feditše go nyala santše e be ba bo mosadi ba reng re kgotsofetše gobane ke yena a ba nyallang o a go nyala so re kwa bona re ka ranta ba lokile ka thuranta ba lokile goba ka kgomo tše pedi ba lokile goba ka kgogo tše pedi ba lokile re kwa bona re ba nyakang tše ba di nyakang ke tše rena re le ba bo monna re swanetše re diphethe family ye ba ba mmago ngwane o santse ba ilokiše ka pele seemong se re leng mo go sona go ne le kgonagalo gore a ka dula bogadi go ne le kgonagalo gore a ka boela gae ge e le re o dula bogadi monna gage ga a retolle poloko ya mosadi wa gage a ye go montšhetša gabotse ka lapeng le e leng gore ke la gabo gore ba kgone go goka mmagoo ba kgone go tšweša mmagoo thetho ba kgone go tla go hlabela mmagoo tlhobošo ge ba fetša go hlaba ba ka se mo riele dilo tše tharo ka lapeng la sesi age ene le mmagoo a ka se tsoga a hlabetše ka lapeng la sesi lapa la sesi re ka se tsoge re le tshepile gore ke la borena ka re gone kgonagalo re o ka kry-a re bolela ka lapa la sebare so tša sesi a di tsene kudu ka lapeng la bomonna re ya tabeng taba tšhelete a se ye family e ka e bakang ke no e beela ka thoko ba ne mathata a magolo a mahu a tatelano ba ne mathata a magolo a ntwa yela ke e boletšeng ya meloko ya go bušetša ya dilo tša batho morago motse wa mokgekolo ka bona o nyaka go lokišiwa all right magotlo šiao gane maoto a sepela a etšwa diboko go nyakega gore re lokiše re tloše se sengwe le se sengwe se se sa nyakegeng ka malapeng la mokgekolo gantši lapa la go tlhokofalelwa bana ba apara ke leswiswi la lehu e sego thokolosi leswiswi la lehu lehu le go a hlapiwa ge re ba le mahu a mantši gore lehu le fokotšege
modimo ga a tšee bana o tšea motho mogolo o e leng gore re kgotsofetse re le bana gore o re godišitše. Ga ba lapa le e nyaka go hlodiwa ka ditaola re bone gore ga botse bothata bo bogolo bokae. Ba godile ba wa ba bona ba godile ke nako gore ba be le tšwelopele. Gone bjale sesi ge ba ka re ba go nyala ke a bona o ne ngwana papa go ronya go fafana o go nyadiša kae ka ga sesi yage. Ge o le monna o tšea maikarabelo gore ke monna ke nyala mosadi santse o tsebe gore mosadi santse a bele ga gage ene mosadi santse a bele bogadi ba gage lo tše pedi tše di a nyakega tše. Ge o le morwa o ne o nnoši tsoša lapa la batswadi ba gago kua Mamelodi ke mmerekong ya le ge mmereko o ka fela re ka se ebitše legae ke mmerekong. That's why ge go ne mahu go ne manyalo mediro ditsela di le ba gae. So ge ile re o tswa Polokwane a gone gore ba ka re ropa Polokwane setšo sa segagabe rena re a se tseba. Re ka se dumele gore marope a wele gomme sesi a ba le motse ka segabe rena ngwana a be le motse batswadi ba senago. So lapa le ko le thoma ka ditaola ke le lebelele ke bone gore tshepedišo e sepetše jwang. A botse o boletše ka mohu o e leng gore ke papa ge ba ile ba seke ba hlaba ka lehu le re sa le kgotsofalleng ge re ga re hlabe a re hlabe a re tsa mo hlabelang dipolaseng le tiše dinama mo e re a re nyake tšhologwa madi a re nyake. And then ge re ka hlaba go na le kgonagalo ya gore o kry-ile re tsoša tše dingwe tše batho ba di hlamileng ka madi tša gore re tle re fele ka tatelano. Kudu kgomo ya bolaya pudi e kaone no boletše ka yona be ke go feta ke boletše ka yona kgomo ba e bona kgomo ya bolaya. So ke tlo le thuša bagešo ke dumae ke o ka re morago ka pele ga ge re kgaretlela ee o ka laetša se sengwe manne a bute o boletše tabeng ngwe a re poloko e swaretšwe ka moga mokgalabong matshedišo a bile ka kwa ya ga mogalabong nko gatagate mo ke re kore kwešiše a ke e sware re tshediša ka lapeng le go ileng go a ba le lehu ene ge monna a godile a nyetše mosadi a ne lapa la gage ga gabo ba ka se tshediše wa re swantše re tshediše monna a ne ga gage kgane re ne mahu a makae re ne lehu ka lapeng le le tee ene diphetho le tšeo di nyakegang tša setšo di tla riwa ka lapeng le le tee la gabo mohu. Ge re tshediša ka kua ba tshediša ka mo gore re thoma go tshediša bahu ba babedi and then gore re hlola lehu ka lapeng la mokgekolo ka kua ba tshediša mohu wa bona o ba yang go mo tshediša ka kua ga mokgekolo yo bo o mofe gore re thoma tipiletša lehu le le kgole le rena re ka se tloše folaga ya lenyalo le senkeng le ba gona ka lapeng la borena. E le gore ka moga borena senke go ba le lenyalo wa re swantše re boe re eala re fološe difolaga senke go e ba le lenyalo ge go senke go e ba le lehu a go hlobošwe ebile a go ilelwe ka fao ebile a go ditlhobolo ka fao ditlhobolo di tla ba ka lapeng le go ilweng go a ba le lehu ka gona re tlhobola mohu a tseneng ka mo a tšweleng ka mo setšhaba sa tsena ka mo sa kgobokana ka mo sa mo felegetša ba mo fefera ka mabele thoro badimo ba bona gore mohu o tšwele le ge re ria matshedišo ba tseba nto re e dirang ka lapeng la maleba mara ge re tshediša ka kua go senke go e ba lehu ria re a le bitša re tla ga geno ke ka mo. So taba tša mokgalabe papago re tlo di lokiša ke tše dingwe tše di dirang gore mohu le fele le re ga a robala e se taba boloi e le ka taba gore batho ba family ba šešera ka ntšha poloko ya motho ko mothata ga a šetše a robetše o hloka meloko e mebedi ikwane ka go mo phutha ka seriti mmogo le gore ba mo phuthe ka tsela ya nnete ene ge re tla tabeng ya motho a robetšeng ke aowa ke aowa le ntšhitše magadi a ke ra la fetša
a bolokwe mo gae lenyale re tlatle re mo tšea mo ka marapo re ya go mmoloka ga bolena ke le monna ke re ke a le tshepiša bana ba ke ba getše ga bo bona a ke mmolokeng ka lapeng la gage re mo gatiša ga gabo pele ga a tloga ga gabo wa go gata motseng wa gage go tloga moo wa mo a robalang re a mmeya ra napa ra beya date ya gore a tla nyalwe re tšhabela eng tšona tše ka pele abuti ke mmage a ka no se kwane le papa go a bona gore papa go o riela mmage tsela tše di seng right o tlo tshwenya yena a ka ya molata ene o tla ba se rogo gobane mmage a ka se dule bogadi bo bo seng a seng a nyalwa ka lenyalo la go kgotsofatša kgoro a ke leboge re gatile ka mašemong a mogalabe mokwandi ya a ba eme ka mola re tlile ba thuša ke tlo le thuša ba gešo le re emeleng ka mona a ke leboge morota o mogolo ke leboge ka mafaratlhatlheng ke leboge batheeletši ba sekhukhune a re tšweleng pele magagešo go fana maele mo moroka a legatileng dikhonse o re nnganga bana bešo ba sa re wa senya ba re lefahlwa le itebeletše jwale ntate morota a go molato felo go sasa ke gona ka fa ke a bereka ba ba ka tlang a ba tsogele ke tle ke ba bone ba kry-e thušo ba ditaelo ba kry-e thušo ba metse ba tle sa le nako pula di sebediana re bereke metse itie dipula di re ge di tla di kry-e dihlare di tieletše di le mo motseng se ka kry-a ile gore ba tlo tla ka nako la dipula tše šoro o bereka le kgono go sasa go tla pula matlaka dibe e gogola le ditaelo ka moka a ke go leboge moruto mogolo re lebogile moroka ba ka lletšang tate malefo nomorong ya 072 ba re 1336761 mamremi 071 398 1508 nna 079 590 4576 go tšwa